بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. Дала йоах Къуръан чу, ер хьаэтта латташ йола ха белгалйоаккхаш а, укхун дозал белгалдоаккхаш а: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ер мархий бутт ба ер, йоах Дала, Рамадан бутт ба ер, Къуръан шийна чухьа Аз Ӏодоссабаь болаш бола бетташта юкъера бутт ба ер. Из Къуръан шийна чухьа нийсвалар чудоаллаш дола жай а да. Из Къуръан ший бакъдар-харцдар къоастадеш дола жай а да. Цу тайпара база бутт ба шоана ер мархий бутт. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Цу мархий бетта чу хьачу нийсса мел венна саго из марха дӀакхоабалда, йоах Дала. Марха дӀакхоабалда. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, укх мархий беттал дозал белгалдоахаш: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر ما تقدم من ذنبه. Ер мархий бутт кхаьба саг вий, йоах пайхамаро, Веза-Воккха хинна волча Даьлагара Ӏа параз баьб, из оаха къоабалдаьд. Кхаьбача Ӏа тхона маьл лургба, аьнна, духхьал цу маьлага сатесса, наьха бехках доацаш. Цу тайпара ер бутт кхаьбача сага цо мел даь къиношта Дала гешт дергда шоана, йоах пайхамаро. Из бакъ. Иштта беркате бутт ба ер, кхы а ер бутт Дала Къуръан чу цхьаькха метте белгалбаьккхаб, укхун чу йоагӀаш йола Лайлатул-Къадр яхаш йола еза бийса йоагӀа укхун чу. Хьовр, бутт хьаболалуш ма йоахарий Дала, Аз Къуръан доссадаь бутт ба ер. Ну, къаьстта Аз Къуръан Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд Дала, цох йоах Дала Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд Аз ер Къуръан, йоах Дала. Мел еза бийса хой хьона из, йоах Дала, мел йоккха бийса хой хьона из, йоах. Цу бетта чухь даь долаш дола Ӏибадат 1000 бетта даьча Ӏибадатал дикагӀа да хьона, йоах Дала. 1000 бутт яхар 72 шу да из. 72 шера АллахӀа Ӏаьса хулаш воацаш, дийнахьа марха кхоабаш, бус ца хилча Ӏибадат деш, хила везача тайпара Даьла лай хилча, Дала хьона лургболча маьл дукха, маьл лургба хьона Дала, цу бийсанахьа Ӏибадат де яха маӀан долаш цунах Ӏалам. Цу бийсан малейкаш Ӏодосс, къаьстта дола малейкаш. Жабраил малейк ӀодоагӀа. ХӀара коа чу отташ салам тел цар аьнна маӀан доал. Еррига моаршо я шоана, къахетам мара цу бийсан доагӀаш хӀама дац шоана. МалагӀа бийса я ховш дац. Цудухьа хьалхара бийса Лайлатул-Къадр бийса хила йиш йолаш я, эггара тӀехьара бийса йисача хана Лайлатул-Къадр бийса хила йиш йолаш я. ДукхагӀа сатувсарг тӀехьара 10 дакъаш да, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цхьаболчар-м 27-гӀа бийса я аьннараш ба боккха Ӏаламнах, 21-гӀа аьннараш ба, 23-гӀа аьннараш ба. Хаьдда дац из. Цудухьа Дала хьаяйта бийса, е тховсарера Лайлатул-Къадр бийса хургьяр хьогӀ яхаш, иштта бийса лораеш, иштта дӀаваха везаш ва мархий бетта чу. ТӀаккха пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, мархий бетта чу саг мишта хила веза: الصيام جنة. Е марха кхабар дий, хьо Ӏаьсача хӀамах лоравеш, хьо керасталах лоравеш, Ӏа дизза кхоабе, каша Ӏазапах, махьшаренах хьо лоравеш, цу тайпара деза Ӏибадат да хьона ер. Шох цаӀ марха долаш вола ха йий, йоах пайхамаро, цӀаккха яппар ма елаш, цӀаккха сага Ӏоттар ма елаш, цӀаккха гӀийбатах дош ма алалаш, цӀаккха харц дош ма алалаш. فإن سابه أحدكم أو قاتله فليقل إني صائم. ЦаӀ хьатӀавена хьайна яппар йой, хье човха вой, хьай лата отте, дӀагӀолахь, марха да хьона са, воша, аьле. Иштта Ӏа кхабе мара лургбац хьона цо вай тхьовра бийса болаш бола маьл хьа, йоах Дала, яхаш. Цхьаькха метте пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, яппар еш вале, Наха Ӏоттараш еш вале, нахаца дов доахаш вале, гӀийбаташ деш вале, даар ца дувцаш, маларца молаш вагӀа ма веза цхьа, йоах. Мегаргда хьона даа хӀама даа яха маӀан дац цун, маьлах хӀама дац хьона, мискъал заррат мистал яха маӀан, иштта маӀан да цун. Цудухьа шоай мархий бутт Дала совгӀата байта бутт ба. 11 бетта хьо маьрша волаш хинна ха дӀа а яьккха, укх бетта дизза Ӏибадата хьо тӀаверза везаш йола ханашта юкъера ха я ер. Лайлатул-Къадри бийсан, Дала хьаяйтача мархий бийсан, АллахӀа къиношта гешт деш йола бийсашта юкъера бийса я. Но амма бакъда шин сага гешт дергдац аз, йоах лакхвенна волча Дала, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Массанена гешт ду Дала, إلا مشرك ومشاحن, кераста сага дац. ХӀана аьлча кераста сага Дала цкъа иман долча мара гешт дац, иман дилла деза цо эггара хьалха. ХӀана аьлча кераста сага аз гешт дергдац, йоах Дала. Ну, кераста мел воацар вий, йоах, цунна аз сай лайначоа гешт дергда, йоах. Ну, ер хьакъоастаяь хьона бусалба наха юкъера цхьа саг, йоах Пайхамаро, мала? المشاحن. Бусалба сагаца хьагӀ чу а елла, эгӀазваха вагӀаш вола саг. Цунна-м гешт дергдац, йоах Пайхамаро. Лайлатул-Къадри бийсан дергдац. Мархий бетта Ӏид бийсан дергдац. ШаӀбан бутт декъалуш йола бийсан дергдац. ХӀана? Бокъо еннаяц хьона Дала. ШариӀато эгӀа аьнна хьа юстара ваьнна вагӀаш хьо веце, из дега чу хила дезаш мичад, хьа шариӀато эгӀа аьлча-м, дегӀаца мара эгӀа везаш вац. Дега чу хьа цунна хила дезар-м, цо из леладеш новкъа долаш, Даьлагара из вехаш, цунна гешт дар дехаш волаш, хьа метта этташ гӀадваха, цул чӀоагӀа из марха гӀулакх долаш хьо вале, хьарам хӀама леладеш вола саг, во хӀама леладеш вола саг. Из я хьа шариӀато эгӀа яхар. Хьа дега чура гоамал мишта яхар, из-м хьа дегӀацара хӀама да, кхы хӀама да, цу хӀамашта нах цӀенбала беза. ХӀана? Цхьан метте Элчано, عليه الصلاة والسلام, къаьстта хьагӀ, къаьстта хьагӀ, хьагӀ дӀаяккха еза, хьагӀ фий. МоллагӀа хьона вовзаш вола цхьан дикача сага, цхьа дика даьд Дала, таро даьд, воагӀам даьд, вахара, лелара даьд, моллагӀча хӀаман башха дац из. Ӏилма даьд, кхычолча хӀаман даьд, новкъа да-кх хьона цунна из хинна, ца хов из хьагӀ. Из хьагӀ яхар дий цунна, из хила новкъа да из. ДӀадаьлча дика хетар хьона цунгара из хӀама. МоллагӀа хӀама из дале а, цох хьагӀ оал, хьагӀ яхачун куц из да. Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьагӀо, Ӏа цӀеро дӀачутувсаш дола, дакъа дахаш дуаш тайпара хьагӀо, оаш цӀена хьа а яь Даьла духьа, Дала къоабал а яь, дӀаийца латта Ӏамалаш дӀайоагӀа шоана, аьннад Пайхамаро, Дала лорадолда. ЧӀоагӀа доккха сага дунен а ахартен а Ӏазап луш да-кх из, шийна хала ма дий цун дунен чу. Цудухьа бусалба нахага, алхьамдулиллахӀ, яц уж. 99% яц уж хьагӀаш, Даьла къахетам баха. Нагахь шайтӀа Ӏочутассаре, цу сахьате дӀаяха еза из. Мархоца иштта керда цӀенбу. Бийсан Ӏибадаташ де деза, кхыча бетта санна, маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз жамаӀатаца де, витр ламаза кхо ракаӀат де, аваби ламаз де, тӀаккха Ӏийкъий ламаза ши ракаӀат суннат ламаз, кхо суннат де, Ӏий ламаз дича йисте далац вай. Цудухьа шоай маьркӀажа ламаза, марха ма даьстинге пхьера ламаз ха хиллалца аваби ламаз деш, пхьера ламаз деш, тарахь ламаз деш, тарахь ламазаш, диъ ракаӀат, диъ тарахь да-кх вай. Хьал 20 тарахь да уж, 10 тарахь да уж дерригаш. 10 тарахь да уж, 20 ракаӀат. ДӀа жамаӀатаца вӀашагӀкхийттача хана вай диъ тарахь хьадича, витраш хьадича, хьо чу ваха Ӏийкъий ха йий, цу хана Ӏа Ӏийкъий ламаз аьнна дехкачул дезагӀа да хьона тарахь ламаз яхаш Ӏа дӀадехкача. Йихи диса долаш да, вож ялх хьаде. Уж ткъо мичахьара денад уж, уж ткъо? Пайхамара заман чухь кхаь дийнахьа мара тарахьаш даь дац пайхамаро жамаӀатаца. Эггара хьалха маьждиге пайхамар дӀаараваьнна хьалхара бийсан тоаба тӀехьа этта жамаӀат тарахьаш даьд. Делахь сийсара пайхамарца тарахь даьдар оаха аьнна, шоллагӀча дийнахьа доккха тоаба вӀашагӀкхийттад. Из дӀа а хеза, кхоалагӀча дийнахьа маьждиге хьачувала аьттув боацача наха вӀашагӀкхийттад. ДиълагӀча дийнахьа дуккха маьждиг хьалдизад, Ӏуйра ламаз ха хилла гарга кхаччалца даьгӀар тхо, йоах, асхьабаша, хьаараваьннзар, йоах, пайхамар. Ӏуйра ламаза хьавеча аьлар цо: «Сийсара шо ца дагӀарга ховш вацар со», аьлар цо. Амма бакъда со хьа ца вар бахьан фу дар хой шоана? БӀарчча бетта аз шун тарахь дича жамаӀатаца парз да моттаргдар, хало хургьяр шоана. ТӀаккха цу хана денз царна дечо тоабанца а, дечо цхьаь а, дечо цӀагӀа а, дечо маьждиге а иштта хьабаьхкаб асхьабаш. Абу Бакра заман чу иштта баьхкаб. Ӏумар паччахь эттача хана Ӏумара йоах: «Делахь, ер берригаш нах бий, йоах, юртара доккха маьждиге цхьа имам оттаве, тӀехьа оттаве дика хет сона-м», аьнна, Мадинате маьждиге берригаш цхьан имама тӀехьа оттабаь, 20 ракаӀат даьд цар тарахь ламазаш хьа. Цу дийнахьа денз царна хьа уммато 20 ракаӀат хьадеш да уж. Ну, ши ракаӀат Ӏа деш тарахьа дакъа дергва хьо. Ши суннат деш тарахь даьд, кхоъ деш тарахь даьд, диъ деш тарахь даьд. Вайцига тхьовра боккхийча наха а, тхьовра Сибрех болча хана цӀагӀа а, из бархӀ ракаӀат тарахь хьа а дий, кхо ракаӀат витр де, иштта хьаденад вай из куц. Цхьаннех цхьаболча наха кхы дац аьле мотт из. Цхьаболча Ӏаламнаха аьнна да из, бархӀ ракаӀат мара дац аьнна а ба цхьаболча Ӏаламнаха. ТӀаккха Ӏайшата дийцача къамаьлах, Даьла раьза хилва цунна, ер пайхамар мархий бутт болча хана а, мархий бутт боацача хана а 11 ракаӀатал дукхагӀа ламаз деш вацар из, аьннад цо. Цу тӀа лаьцад цар, бархӀ ракаӀат диъ тарахье, кхо ракаӀат, кхо витре хул из. ТӀаккха диъ мазхӀаб болча Ӏаламнаха йоах, Ӏайшата дийцар витр ламаз да йоах. Мархий бетта а, мархий бутт боацача хана 11 ракаӀатал дукхагӀа витр ламаз деш вацар из. А ер Ӏумаро хьаоттадаь заман чухь берригаш асхьабаша хьа а дина, диъ мазхӀабо хьадахьаш дар ткъо ракаӀат. Чудахача цхьаь хьаде йиш йолаш ва хьо, жамаӀатаца де йиш я хьа. Из а деза Ӏибадат да шоана. ХӀана? Къаьстта укх мархий бетта оттадаь Ӏибадат да из лакхе волча Дала. ТӀаккха къаьстта суннат ламазаш хьадара, духьа ламаз дара а, ламаз мел эцача хана ши ракаӀат суннат ламаз дара, ламаз ийдара, аьттув баьлча маьждиге вара, Къуръан дешара, Къуръан деша ховш волча сага мархий бетта чу Къуръан чакхдаккхар суннат да. Пайхамаро мархий бетта шозза Къуръан чакхдоахаш хиннад даим. Мархий бетта шозза Къуръан чакхдоахаш хиннад. Цу хӀаман тӀа соввала веза хӀара саг, дуӀа дара соввала веза. ШоллагӀа, къаьстта укх мархий бетта чухь, тахан мархий бутт хьатӀабоагӀача хана а, укх мехка кӀезига хьайна латтача хӀамаш ма дий вай. Цу хьайна латтача хӀамаш вай даггара къамаьлаш дӀахьадаьчул тӀехьагӀа, вот тӀаккха гӀийбата чудолх вай наха юкъе. Яппар яра чувода хьо тӀаккха, Ӏоттар яра чувода хьо. Башха дац Ӏа еш йола яппар а, Ӏа еш йола Ӏоттар а, Ӏа боаккхаш бола бехк а. МоллагӀча бусалба сага хилча юкъ ба из, цаӀ ба из. ХӀанз ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ аьнна, уккхул бе дӀа а верзаш, пхи парз ламаз деш вар вай дина воша ва. МоллагӀча къаман вале а ва, моллагӀча тоабан вале а ва, моллагӀча мазхӀабах вале а ва, моллагӀа тӀарикъатах вале а ва, валла тӀарикъатах ца вале а ва, дина воша ва из. МоллагӀа дехьа тӀарикъатах воаллаш вола сагага вай мехка, вай иман долча, вай боккхийча наха хьачувала укх тӀарикъатах яха а дац. Цхьаккха тӀарикъатах ца воаллачох хала тӀарикъатах яха дац. Цу мазхӀабах воаллачох укх мазхӀабах хала яха дац. Ну, дӀа а дар харц да яхачунга ма яха из харц да, хьайна ца ховр ма дувца мара яха дац цар. ХӀана, воша хӀара сага ший лоӀам ба. Цудухьа вай мехкара наха, алхьамдулиллахӀ, имамаш вӀашагӀкхийтта а, Хамхой Ӏийсас Ӏаламнах гулбаь а, дӀа цу вокх Ӏаламнахаца вӀашагӀкхетар хинна а, паччахьаца вӀашагӀкхетар хинна а, из юкъера халахетараш дӀа а даьха, цхьоагӀо а хинна, барт а хинна, из бусалба наха хаьдда барт тайна хьарам хӀама юстардоаккхаргда вай, хаьдда барт тайна парз цхьатарра кхайкадергда вай, Ӏаламнаха башха баьнна долаш дола хаттар шин даькъе башха баьннаш дутаргда вай. Укхо ер дакъа леладеш, укхо ер дакъа леладеш. Цу хӀаман тӀа масса болча дийшача наха цхьатарра наха хьехамаш дергда вай. Уж хӀамаш наха дӀабелгалделаш, уж хӀамаш нахага дӀаалалаш яхаш дола къамаьл вай мехка хиннад. Ӏийсас дӀаала аьнна шуга дӀадаха вӀашагӀкхийттача хана Ӏалауддина хьабелгалдаь хургда шоана, белгалдергда шоана. ЦӀечой Ӏийсас къамаьл даьд, хьажал, ва нах, мехкага яхаш, дийшача нахага яхаш. Ӏийса воккха саг волаш, дийша ваьнна цӀавеча хана вай боккхийча наха лерхӀам беш волаш, вайна юкъе хьавоагӀаш волаш, дика саг ва, цхьаккха халахетараш оттар мара дац, цо йоах, гӀалгӀай мехка керастал деш хӀама дац. ГӀалгӀай мехка доахкаш дола тӀарикъаташта юкъе харца хӀама дац. Ӏаламнаха башха баьнна хаттараш дукха латт. Цу цхьан хаттара хьатӀавола яхар харцахьа да. Вай цу хӀаман тӀа барт хила деза яхар, иштта къамаьл даьд цо. Дала сагӀа долда цунна. ХӀанз даллалца вай дӀадаь къамаьл хьаду цо. Вай боккхийча наха дӀадаь къамаьл хьаду цо. Уж кхийтта а цу хӀаман тӀа уж хьатӀабаьхка, чӀоагӀа хам беш а, вайцигара дийша нах чӀоагӀа гӀаддаха да тхо бегаш боацаш. Цудухьа из хӀама иштта да шоана. Цудухьа цу оагӀорахьа, укх оагӀорахьа а, хьалха хиннача халахетарашта а, дӀа-хьа гӀийбаташ деш, шоай марха доагӀа ма делаш цхьаккха саго. Къаьстта дийшача наха яппараш ма елаш. МоллагӀа тоабах из вале а, тхьовра денз царна вай боккхийча наха хьахьийха хӀама малагӀа дар, моллагӀа тоабанах из вале а, Ӏа леладеча хӀамах гӀерташ вола дийша саг из вале а, хьавеча цунна лерхӀам бе, цунга чай малтий, дӀавахийталахь аз цунна яппар ца еш, Ӏоттар ца еш яхаш дола. Из никъ хьийхабар вайна вай даьча а, цу наькъа тӀа дӀадаха деза вай, цӀена никъ ба из. Элчано хьийха наькъашта юкъера никъ ба из. ХӀана, дийшача наха шоаш дӀа-хьа къоастадергда из хӀама гайнганца. ШоллагӀа, из Ӏаламнаха башха баьнна хаттарах, вай мехка цхьацца латташ долаш, Ӏаламнаха башха баьнна долаш дола хаттараш, кӀезига царех цхьа дакъа хьоахадергда вай, наха да хьогӀ, дац хьогӀ яхаш латташ дола доакъаш. Лоацца кхоъ, диъ дакъа, къаьстта царна юкъера даьза цахадаарий дакъи, къаьстта чехка зикар дарий дакъи, цох фу йоах Ӏаламнаха, ахӀлу суннах болча Ӏаламнаха, диъ мазхӀаб болча Ӏаламнаха лоацца из дакъа белгалдоаккхаргда вай. Ӏаламнах башха бу йиш хилар хаттарашка, цхьа дуккхача наха мотт я Даьла цаӀ хилча, Дала хьадайта я Къуръан цаӀ хилча, Дала ер вайга хьавайта волаш вола Даьла Элча цаӀ хилча, е дин дӀахьош дола дин цаӀ хилча, ислам яхаш дола дин цаӀ хилча, е дӀахьош бола никъ шиъ ба яхар фу яхар да? Яхаш дола хаттар хӀара сага дега чу Ӏочуэтта да. Шиъ яхар дац из. Из фу яхар да? Е хьавоагӀа лакхе волча Дала, цу Дала хьавайтача пайхамаро, цу Къуръано, цу исламо, е Ӏа хьадахьаш долаш дола дин лоӀам беннаб хьона, цхьа хӀама кхаь тайпара да яхар да из. ХӀа? Кхо хӀама яхилга, кхо никъ яхилга дац из. Пайхамарашта юкъе лаьтта хӀамашта юкъера хӀама да из. Къуръан чу Дала могадаьр. Цох цхьа куц доаладу Дала Къуръан чу, Дала йоах: «وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين», йоах Дала. Дауд пайхамарои, цу Дауд пайхамара воӀ хиннав Сулейм пайхамар. Хьал да, воӀ ва уж кхаъ. Дала вайта везагӀа вола ши пайхамар ва 25 ненан юкъера, Къуръан чу тӀера яха, везагӀа вола ши элча ва. Цхьан наьха беша деча а даьнна цхьан сага беш йохаяь, ялат диад. Цу метташка Дауд пайхамара хаттар тӀаденад, къази, хьаким, паччахь Дауд пайхамар хиннав. Дауд пайхамаро: «Акхар, дий хьона, диа долаш дола йохаяь беши, акхар диа ялати Ӏодагардий, цун мах хьаоттабий, цу маьха же дӀалургда», аьнна. «Аз кхыча тайпара дергдар хьукам», аьннад цу лепе. «Мишта дергдар Ӏа?» «Же даьга дӀалургьяр аз беш, карт юха хьа а е, ялат юха хьаметта оттае, хьона хиннача тайпара хьаметталца болх хьа а бе. Цу юкъа, цу беш йолча даьга же дӀалургдар аз. ХӀанзчул тӀехьа Ӏа даь Ӏахаргаш хьада, Ӏа тӀера хьадаьккха тха а хьада, акхар хьаенна йолча шура а, укхо хьаяьккха нахча а хьае. Цул тӀехьа дизза Ӏа дӀадихьа же юха хьалургда Ӏа, укхо беш юха хьалургья Ӏа». Цо йоах Дала, Дауд пайхамаро хьукам дир, Сулейм пайхамаро хьукам дир. Сулейма кхетадаьдар аз, йоах, нийсагӀа дола хьукам. ХӀа, Ӏа яхар нийса да, аьнна, Дауд хьатӀавера, йоах. Но амма бакъда, йоах Дала, цар шинне денна жоп нийса дар. Цар шиннена аз Ӏилма деннадар, шаккхе Даьла лай вар. Дауд пайхамаро Даьла хьехавеш хинна, цунца царна тасбихь йоахаш лоамаш дар, цунца царна тасбихь йоахаш хьун петар яр, оалхазараш цунца царна жамаӀат зикар оалар, тасбихь йоахар. Из болх хьалоаттадеш вар со, йоах Дала. ТӀаккха Дала вайтача шин пайхамаро цхьан хаттара харцахьа ши жоп деннад цар, или хила йиш яц. Дала фу йоах цу хьал? Укх тайпара латташ дола хӀамашта юкъера шишша кхоккха хьукам да хьона са, царна юкъера цхьа хьукам хьаденар нийса ва. Дауд пайхамара тӀехьа вахар ялсмала вода, Сулейм пайхамара тӀехьа вахар ялсмала вода. Даудеи Сулеймеи дӀа-хьа вийкхар жожагӀате вода. Шаккхе нийса ва уж. МалагӀа куц эц вай цох хьа? Цох эц вай тахан нийсденна долаш дола диъ мазхӀабах. Абу Хьанифата тӀехьа вахар нийса ва, Малика тӀехьа вахар нийса ва, имам Ахьмада тӀехьа вахар нийса ва, имам ШафиӀийчун тӀехьа вахар нийса ва. Уж дӀа-хьа бийкхар харц ва. Вай бусалба динагахь шариӀат яхаш дола дакъа, Ӏакъидати, шариӀати, тӀарикъати яхаш кхо дакъа доагӀа ислам яхаш дола дина чу, пайхамара суннат яхаш дола дина чу. Ӏилман кхо направлени я из, кхо дакъа да уж. Ал-иӀтикъад яхаш дола дакъа, Ӏакъида яхаш дола дакъа, Даьла яхар малув, цох мишта тешаргва хьо? Из пайхамарал фу яхилга да, цох мишта теша веза хьо? ДӀа ахарта ден чу хургдола белхаш малагӀаш да, сигалара белхаш малагӀаш да, каша чу фу хургда, малагӀча хӀаман малагӀа маьл лу? Из дакъа мара дувцац цу чу. Цу чу ламаз мишта де деза дагӀац, марха мишта кхаба деза дагӀац, е хьа дог мишта цӀендаргдар дагӀац, хӀара саг ӀотоӀаваь миска мишта хургвар дагӀац, Даьла хьоахаварах чам хьа мишта эцаргбар дагӀац, из дувцац цу чу. ШоллагӀдар да шариӀат яхаш дола дакъа. Из малагӀа да? Дала парз даь Ӏоттала дакъа малагӀа да хьаде дезаш саго? Дала хьарам даь карт теха дакъа малагӀа да де йиш йоацаш дола? Дала хьогара дӀа а дехаш деш маьл лургболаш, лоӀам болаш суннат дола дакъа малагӀа да? Дала хьона де пурам денна, ца деш дикагӀа да хьона, аз маьл лу хьона аьнна карахӀат дакъа малагӀа да? Де ца де лоӀам бенна дакъа малагӀдар да? Хьадеш нийса хулаш, харцахьа хул дакъа малагӀдар да? Вот уж кхо хьукам, уж ворхӀ хьукам белгалдеча Ӏилма дакъах шариӀат оал. Ну, цу чу дагӀац, е дог мишта Ӏоцӏендергда Ӏа, Даьла хьоахавара чам хьа мишта эцаргба Ӏа, Мискал мишта хьатӀехьа хьергья Ӏа, дуне дитар мишта хила деза хьа. Из тӀарикъата чу даьккха дакъа да. Цудухьа шоай цу тӀарикъата болх малагӀа бар ба, хӀанз Ӏа дийца пхи хьукам белгалдоахаш дац. Даьлах, пайхамарах тешари, каша чу фу хургда, махьшаре фу хургда белгалдахар дац. МалагӀа да? Мишта вергва хьо визза Даьла лай хьа? Тхьовра Ӏакъидато аьннача тайпара тийша а тийша, укх шариӀато яхача тайпара цӀена Ӏамал хьа а еш, визза Даьла лай хьа мишта вергва хьо? Цудухьа Жабраил малайко дӀатӀахаьттача хана: «ما الإحسان يا رسول الله؟» аьлча, фу аьннад цо? «أن تعبد ربك كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك». АллахӀ хьайна бӀаргагуш хилча Ӏа дергдолча тайпара ламаз деш хилари. Цу хана Ӏа кхоабаш долча тайпара марха кхабари. Цу хана хьо лоралургволча тайпара хьарам хӀамах лоравалари. Цу хана Ӏайха йоаккхаргйолча тайпара тасбихь яккхари. Цигача Ӏайха дехаргдолча тайпара дуӀа дехари. Цигача Ӏайха дутаргдолча тайпара дуне дитари да-кх, йоах цо. Хьа бӀаргагуш ялсмале йолаш, латташ жожагӀате йолаш, хьа бӀаргагуш кашара хьалаш долаш, вехь-вехьа хьо дӀаоттавича мишта хургвар хьо? Визза мурд хургварий хьо? Хургвар. Вот иштта хьо дӀаводе ва хьо тӀарикъата воллаш, йоах цо тӀаккха. Цхьаболчарна тӀарикъат, шариӀат декъ ши хӀама да. Ер тӀарикъат да, ер шариӀат да. Из харцахьа да шоана. Со шариӀатах воал, тӀарикъатах валац яхе, тӀарикъатах, шариӀатах валац хьо. Со тӀарикъатах воал, со шариӀатах валац яхе, тӀарикъатах, шариӀатах валац хьо. Цудухьа имам Джунайд ал-Багдади, саййиду ТӀаифа оал цох, масса болча овлияий тхьамада, 1200 шу хьалханчарех. Цо йоах, цун цӀерагӀа хьадоагӀаш да, массанахьара хьадис да-кх: «من تشرع ولم يتحقق فقد تفسق». ШариӀата чу а ваьнна, тӀарикъата чу ваьнна воацар-м фасикъ ва. ХӀана, из тӀарикъат Ӏамал хьаер доландаь йизза. «ومن تحقق ولم يتشرع فقد تزندق». Амма бакъда, со шариӀата чу варгвац аьнна тӀарикъата чу ваьнна, шариӀата чу ца ваьннар-м зиндикъ ва. Из кхы а мо ва. ХӀана, шариӀат Ӏамал хьаеш ваха везаш ва хьо Далла тӀа. Хьал уж хӀамаш, башха хӀамаш дац шоана. Цудухьа шоай вай мехка мел латта тӀарикъаташ тоабаш яц шоана уж. ЦӀераш мара яц уж, бусалба наьха цхьацца тоабан, аз цӀераш тахка дийкъад шо, йоах Дала. Аз къамаш де дийкъад аз шо, йоах Дала. ХӀана, вӀаший довза дийкъад аз шо, вӀаший гӀерта дийкъадац аз шо, вӀаший декъа дийкъадац аз шо. Эггара кхоачаш ма барий вайна, эггара хьалхара пайхамаро иман дилла дӀаэтта, цун уллув лаьттар цхьа тоаба, ши тоаба? Ши тоаба я-кх. المهاجرون والأنصار. Шиъ уж бусалба нах ба уж? Дера бац, цӀераш я уж. МухӀажирий тхьамада хиннав, ансарий тхьамада хиннав. ТӀаккха Элчано хьахьийха наькъашта юкъе никъ ба из. ХӀана, хӀара юрта цхьацца тоаба еза, бусалба нах вӀашагӀкхийтта. Цар воккхагӀа саг веза, хӀара къаман тоаба еза, цар воккхагӀа саг веза, но берригаш бусалба нах ба шоана уж, цу хӀаман вӀаший декъа ма декъа. АлхьамдулиллахӀ, Даьла къахетамах, цу хӀаман хӀамаш дӀадоалаш латт вайна юкъера. Хьогга конференци я вай мехка хьабийха болаш бола Ӏаламнах, дӀа Ӏали ал-КъарагӀдагӀи яхаш, Ал-Иттихьад ал-Ӏаламия яхаш цӀи йолаш, мехка мел болча, Даьла лаьтта мел болча бусалба наха юкъера цхьоагӀо еш йола тоаба яхаш цӀи йолаш, цхьа тоаба я из. Цу тоабан болх фуб, Даьла лаьтта мел болча Ӏаламнаха бовзаш болх ба цар. Цар йоах, лоацца цар болх аз белгалбоаккхаргба шоана. Цар йоах, уж ваххабисташ бац, шииташ бац, хьабашиташ бац. ТӀарикъатах да тхо аьнна гӀор яьнна цӀи тилла бац. Цар йоах, لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна, къулбехьа дӀа а верзаш, пхи ламаз деш, хаьтта Дала хьарам даь хӀама хьадеш воацаш, керастал деш воацаш мел латтар цхьа воша ва. Цар вӀаший барт бе беза. ШоллагӀа тӀарикъат леладе бокъо я, тӀарикъат леладечо тӀарикъат леладе а деза, цунга шоллагӀчо ала хӀама дац. Ваххабисташ яхаш, салафиташ яхаш йола, хьайоагӀаш йола тоаба, дӀа ахӀлул-хьадис яхаш бола хьабоагӀаш тоабан направлени я, цар леладеш тайпара ӀотӀабаха иштта де деза цар, шоашта юкъе латта харц хӀамаш дӀадаха деза. Бусалба саг кераста ве бокъо яц, цхьан моттиге мара мича хана, къоазена хьатӀа а вийха, бусалба наьха къоазе Ӏо а хайна, укхо даь долаш дола хӀама керастал да аьнна решени а яь, цул тӀехьагӀа цо цунна тоба де ха а енна, тоба де ца а тугаш, тӀаккха къоазес хьакхайкадай мара ма алалаш, йоах цар. Хьал, иштта из хьоагӀо е гӀерташ йола тоабашта юкъера тоаба я. Цудухьа сохка а вай муфтас Ӏийсас, паччахьас дагавенна хьажал, вай мехка ши тоаба йоландаь, вай вӀаший гӀерташ доландаь, цу тоаба а мегаш я ер тоаба, вайна а мегаш я ер тоаба. Ер тоаба хьа а йоалаяь, ераш Ӏо а ховшабаь, маслахьате хьожаргда вай акхарца аьнна, царца Даьла къахетамах маслахьаташ боагӀа дӀаболабенна. Вай цигара хаттараш Ӏодайта аьнна, цар хаттараш Ӏо а дехьа, жопаш даь, жопаш хьалденадар цар. ХӀана аьлча Ӏа дӀадехьача хаттарга хьежжа жоп хьалу цар. ХӀанз вай лелаеш йола тӀарикъатах бохкаш даха лелаеш йола Ӏамал, из бидӀат да, из хьарам да, из харцахьа да яхаш, кӀалхара цхьаболча Ӏаламнаха, цхьаболча тоабано жопаш тӀа хаттараш даьша а даьша, хьа а денад цар. Царех дар парз ламаз даь ваьлла жамаӀатаца зикар оал, кхы чӀоагӀо тӀехьа оалаш. Суннат да аьлар цар. Ӏояздаь каьхат хьа а деннад царна, гӀазкхий меттала, гӀалгӀай меттала, Ӏарбий меттала, интернета чу Ӏокхоссаш да цар. МоллагӀа йолча заман чу маьждиге а, хьужаре а, цӀагӀа а, коа ара, чӀоагӀа Ӏохайша, чӀоагӀо тӀехьа оалаш жамаӀатаца зикар алар Даьла Элчан суннат да йоах цар. Хьал цар. Из къамаьл деш волчун бух бац, из къамаьл дӀадаьлар вай мехкара тӀаккха. АлхьамдулиллахӀ, цхьа маслахьат. ШоллагӀа цар йоах, хӀара тӀарикъата бохкаш болча наха, Сулхьаж бе даьхка дале а, ший кхы а цхьа счётчик бе йилла дале а, вирдаш хьакъоастадаь, вирдаш дахар Даьла Элчан суннат. КхоалагӀа цар йоах, дуӀа деш хана кулгаш хьалаайдаь, дуӀа даь ваьлча кулгаш бата хьалхьакхар Даьла Элчан суннат да. ДуӀа деш хана цхьанне дуӀа хьалха деш вокхо тӀехьа амин оалаш дуӀа дар Даьла Элчан суннат да. Хьал из дӀадаьлар вай мехка юкъера Даьла къахетам. КхоалагӀа цар йоах, дакъа каш доаккхаш хана лахьта даьккха саг Ӏочувалар Даьла Элчан суннат да, харш даьккха Ӏочувалар Даьла Элчан суннат да, лахьта дехьа-сехьа даккхар цхьатарра да, уммата барт тайнаб шоана цу хӀаман фуд оаш дувцар да йоах. Укхазахьа доаккхаш дола лахьта морг да, укхазахьа доаккхар, из морг да юкъе гӀолла хьадоаккхар шиъ. Ӏаламнаха укхаза хаттар дац. Из дӀадаьлар вай мехкара Даьла къахетамах. Хьай раьза вале лахьта укхазахьа даккха, ер хьа дина воша ва, укхазахьа даккха, ер хьа дина воша ва. Илисха-Юртара Хьажо хьаденна жоп да из. Ӏабдуссалама дӀа а хаьтта. Цу Ӏабдуссалама жайна тӀа латта а латташ: «Ва Хьажа, Ӏаламнаха карахӀат да ма йоахий, пенагахьа букъ болаш, лахьтагахьа юхь йолаш да каш даккхар», аьлча. Из Ӏаламнаха деш дола къамаьл бух болаш къамаьл дац цу Илисха-Юртара Хьажо. Цхьаболча Ӏаламнаха даь къамаьл мара а дац. ليس له أصل ثابت، إنما هو مأخوذ من بعض الفروع بناء على بعض أقوال الفقهاء. ХӀана иштта хьааьннад цо, Ӏаламнаха хӀаллаш яц. ДезагӀа дар, йоах Илисха-Юртара Хьажо, дезагӀа дар: ما اختاره النبي صلى الله عليه وآله وسلم لنفسه وهو دفن على الهيئة المذكورة. ДезагӀа дар пайхамаро хержар да. Пайхамар дӀавеллав, пенагахьа букъ болаш, лахьтагахьа бухь, юхь йолаш, иштта дӀаволлаваьккхав аз сай мурд, пайхамар иштта велландаь, йоах цо. Пенагахьа юхь йолаш, лахьтагахьа букъ болаш дӀаволлар мегаш да, карахӀат дац. Ну, иштта Дала пайхамара хержандаь из хержав аз яхаш дола къамаьл, из Илисха-Юртара Хьажий къамаьл да шоана. Дера, Даьла Элча къулбехьа йолча оагӀорахьа дӀавелландаь, гӀулакх лаьца, укхазахьа хьаволлаваьккхав аз яхаш дола къамаьл устаза къамаьл дац шоана. Даьллахь, даим сай мурдаш тӀехьа хиннадаь Даьла Элчан махьшаре хьагӀоттача хана тӀехьа хургболаш яхар устаза къамаьл дац шоана. Вайцига даьржа да из, дувцаш да из. Селхан сабар да, цӀечу юс болча ваха-ваха, ваьгӀа-ваьгӀа сардалца. Оаха тахка-тахкад, из ца хиларе, е хӀанз аз дийцар устаза къамаьл хиларе барт тайнаб тхоашта. ХӀана? Ер Ӏабдуссаламо дӀа а хаьтта, 106 шу хьалха Ӏабдуссаламо ший кулгаца Ӏояздаь долаш дола йоазон тӀара хьатӀаяздаь, из жай сога долаш да. Цу тӀа из латташ да. Из устаза аьннар бакъ да. Из аз аьннача хана цхьаболча дийшача наха, Даьллахь, хӀанз да иштта дар ер, хӀанз иштта даьд йоах ер яхаш, хьехамаш деш моттиг йора. Хьажал, из аьннад яхаш аз устазо фу аьннад яхачоа. Цунна мишта хайнад из, бӀаргадайна хургда. А жайнахьа доагӀий къулбехьа веллав даь дац. Мичахьа веллав пайхамар? Лахьти чу веллав йоах массане. Веллавий? Дера веллав. Лахьт хьанах оал аьлча, лугӀатагахьа, Ӏарбий меттагахьа шиннех лахьт оал, шарӀангахьа шиннех лахьт оал. Пайхамара цигахьа даьккхад лахьт, укхазахьа даьккхад аьнна хадда хьаена моттиг яц. ТӀаккха из моттиг мара яц из, духьал къамаьлаш дац уж. Цудухьа цу Ӏаламнаха йоах, уммата барт тайна моттиг я из. Вай иштта дӀаволлаш да, иштта вола йиш йий вай, вола йиш йий. Суннат дий из, суннат да. Илисха-Юртара Хьажо иштта веллав йоахий, йоах, теша вай цох, теша, иштта веллав, теша иштта. Вот иштта латташ дола хаттар мара да. Из дӀадаьлар вай мехкара Даьла къахетамах, الحمد لله رب العالمين. Кхы цар хьоадар цхьаькха чехка зикар дар хаттар. Даьла хьоахавеча хана кхувса уллаш, уда удаш, тӀоараш детташ, чехка зикар дар суннат да, суннат дац. Мегий из, мегаций из. Из пайхамара асхьабаш, дӀа ахьбашаш яхаш бола, Мадинате хинна болаш бола. Цу асхьабаша из даь хиннар пайхамара заман чухь. ДӀаэтта, иштта хьачухьежаш латташ пайхамар волаш, товраш лестадеш, гебагӀаш лестадеш, маьждиге кхувса уллаш, назмаш ешаш, уж баьхкарг бакъ ма дий? Да. Даьллахь, зикар дар цар даьр, или зикар дацар из? Спорт яр из кийчлуш тӀем белха, или яцар из? Или Ӏийд дийнахьа гӀадбаха цар даь цхьа танец дар из? Аьнна, Ӏаламнаха башха баьннаб. Тхьовра денз. ХӀанз цу Ӏаламнаха вайцига хьабахкалехьа а, тхьовра денз цар латташ дола дош да цар, йоах. Ер хаттар Ӏаламнаха башха баьнна хаттар да, йоах. Из далил да, е зикар де мег яхаш Ӏаламнах ба, хьаденна жоп да, уж деш нах ба. Е хьадис цига бух а бац, далил дац, из зикар тхона ца дича бакъахьа хет, яхаш цхьаькха Ӏаламнах ба. Из жоп тхона нийса хет. Но амма бакъда, из зикар деш боахкачарга ала хӀама доацаш, хӀана акхар бух боландаь. Зикар деш боахкараш харцахьа ба, цар бух бац, цар ламаз тӀехьа дехка йиш яц яхар, из мубтадиӀ ва, цо леладер новшество да яхаш дола жоп да цар, из жоп хьа а делар цар вайцига. Оаха ла а дийхар цкъа Мисаре долаш хана. Хьал харцахьа жоп дац цар деннар. Цар шоай жоп хьааьннад. Иштта тахан Даьла лаьтта йоккха йола тоабаш тӀехьа цхьа тоаба я из. Иштта Даьла лаьтта царел йоккха йолаш цхьаькха тоаба я, ЖамиӀатул-Азхар яхаш. Эггара йоккха йолча исламский университет. Из вайцига хьавена Ӏали ал-КъарахӀдагӀи яхар, цу университете деша ваьгӀа, цига доктор волаш, Хьусен тӀехьенах волаш, дика Ӏалам саг ва, ну, из йоккхагӀа я. Цу Азхаре жоп укх жопал лакхагӀа да Даьла лаьтта. Ер да цу Азхаро хьаденна жоп чехкача зикара. 26 октября 2014 году. Сох. Ший латташ номер йолаш, 222 265 номер йолаш. ДӀахетташ дола хаттар да, хӀанз лоацца Ӏодеша да аз ер. Царга дӀахетт: ما حكم الرقص في الذكر بقصد التقرب به وبالاعتقاد أن في هذه كيفية الذكر أجرا خاصا؟ Фу йоах оаш, Ӏаламнах, Даьла хьоахавара юкъе чехка зикар дара? Кхувса а луш, уда а удаш, тӀоараш а детташ. Ер чехка зикар Ӏибадат да, укх тайпара даьча зикара къаьстта маьл хургба яхаш, цу тайпара Даьла хьоахавара юкъе зикар дарах фу йоах оаш? Фу йоах цох шариӀато, фу йоах цох Дала? Акхар йоах: دلت نصوص الشريعة المطهرة على أنه محمود حصوله وممدوح من حصل منه. ШариӀатагахь хьадоагӀаш дола нусусаш, Къуръан аяташи, Даьла Элчан къамаьлаши хьалуш дола маӀан да, йоах, из зикар дар Даьла Элчан суннат доларги, из зикар деш вар дика къонах воларги. Хьакъ из цар йоах. Цудухьа таханара Ӏаламнах башха баьнна ба, тхьовра Ӏаламнах башха баьнна хиннаб, мег яхараш дукхагӀа ба, мег яхачар далилаш Къуръан аяташ, Элчан хьадисаш, асхьабаша лелабаь болх ба. Хьал? ТӀаккха укх Ӏаламнаха даьр зулам дий, даьр дац. Шоай шоллагӀа боагӀаш бола никъ хьа а харжа, е никъ боагӀарг да а аьнна, е Ӏаламнах башха баьнна хаттар долаш да а аьнна, зикар ца дечох ма гӀерта. Зикар дечох ма гӀерта. Фу аьннад шуга Илисха-Юртара Хьажо устазо шун? Е зикара хьачувоагӀар ара ма татталаш, е дӀаараводар хьачу ма озавелаш, лоӀам болчо дӀа а деш, лоӀам боацачо ца а деш дакъа да ер. Амма бакъда е зикар де мегаш да шоана, ер Даьла Элчан суннат да шоана, ер Элчан асхьабаша даьр да шоана, аьннадий цо? Аьннад, из Азхаро йоах. ТӀаккха йоах цар, Къуръан аяташ дукха да, Ӏокхувл цар уж. ШоллагӀа, суннатах пайхамарагара далил дий цига чу аьлча, йоах акхар. وأما من السنة, йоах, пайхамара суннатах дар доказательство я, хӀанз оаха денна долаш дола жоп, из чехка зикар Даьла Элчан суннат хилараи, из чехка зикар хьадеш вар дика къонах хилараи далил да тха, доказательство да тха, ер къамаьл, йоах цар. МалагӀа дар да из? فقد أخرج الإمام أحمد في مسنده وابن حبان من حديث أنس رضي الله عنه قال أنس: كانت الأحباش يرقصون بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ويقولون بكلام لهم: محمد عبد صالح. Хьабаше мехкара хьабаьхка болаш бола Даьла Элчан асхьабаш боахкар Мадинате маьждиге чу, хьежаш латташ пайхамар волаш, кхувса а луш, шоай метта товраш лестадеш, шоай меттала назмаш йоахаш, Ӏарбий меттала маӀан деш, «محمد عبد صالح» яхаш дешаш дар уж, йоах цар. Даьла Элча дика Даьла лай а ва, Мухьаммад хесташ баьхкаб уж. Ер хьадис далил да, йоах. ХӀана аьлча, йоах акхар, да аьнна, хьа аьнна Ӏийна бац уж. Далил хилар хьадоказать ду акхар. Акхар йоах: وهذه الجملة مدح للنبي صلى الله عليه وسلم، وهو من جملة الذكر، وقد أقرهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم على قولها وهم يلعبون بحرابهم في المسجد. وجه الدلالة من الحديث оал цох Ӏаламнаха. الاستنباط من الحديث оал цох, من النص оал, فقه الحديث оал, цхьа маӀан да цун. МалагӀча хӀаман доказательство я ер хьадис? Цар йоах, Даьла хьехавеш боахкаш бола нах вӀашагӀкхийтта чехка зикар деча хана, царна из суннат хилар далил да из, йоах. ХӀана аьлча да из, йоах. Цар яьха назмаш пайхамар хеставар, зикар даккха. Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо «Фатхьул-Бари» яхача жайна чу багах хьаоалаш дола зикраш ийс дакъа да: لا إله إلا الله да, الحمد لله да, أستغفر الله да, لا إله إلا الله да, الحمد لله да, Къуръан дешар да, пайхамара салот дахар да, Даьлагара дунен балха, ахартен балха хӀама дехаш деш дола дуӀа да, Даьла, Даьла Элча, Къуръане хеставеш йоахаш йола назмаш я. Зикр, зикр оал цох. ТӀаккха из зикр да, из зикр деш боахкаш ханна кхувсабенна ба уж маьждига чу. Цу тӀа бӀарахьежа латташ пайхамар. Даьла Элча суннат кхо хӀама да: пайхамаро ше хьадаь хӀама, пайхамар де аьнна хӀама, пайхамара хьалхашка хьа а даь, цо могадаь хӀама, пайхамаро могадаьдар, могадар меттале, хьабелаш шоай болх, аьннад цар. ХӀана аьлча эггара хьалха сурт нийсденна Ӏумар ибн ХаттӀаба, Даьла раьза хилва, дӀа дехьа-наӀара хьачуваьлча, е пайхамар вий ца ховш, Ӏаткхийтта тӀой хьа а ийца, совца аьнна хиннад цо царна. Юха вала пайхамарца аьлча, цу сахьте тӀой Ӏатийца дӀаэттав из. ТӀаккха совца укхо аьнначул тӀехьагӀа дӀабараш кӀезига хьайре ма хиннабий: «دونكم يا بني أرفدة», аьннад цо. ХӀа, Арфад къонгий, шоай болх дӀахьолаш дӀахо. Кхы а пурам деннад цох пайхамара, хьайоах Ӏаламнаха. ШоллагӀа хаттар этта, Даьллахь, تمرنا للحرب децарий из, военный подготовка ецарий из, йоах цхьаболча Ӏаламнаха. Е سرورا ليوم العيد, Ӏийд ди доландаь гӀадбаха дарий из, е فرحا لقدوم, е пайхамар хьавара гӀадбаха бар уж. Цхьаькха къамаьлагахьа хьайоах Анаса, сенна дора цар зикр аьлча, فرحا لقدومه صلى الله عليه وسلم, пайхамар хьавендаь гӀадбаха кхувсалуш боахкаш бар уж кхы. Хьал из жоп толаш да тӀаккха. Из жоп толаш да. Фу оал вай? ХӀанз далац вай яхар, чехка зикр дар Даьла Элчан суннат. Из жоп хьадалар азхӀар. Но амма бакъда, чехка зикр дар Даьла Элчан суннат дац, е хьадис бух а бац. Цу дича бакъахьа хет тхона яхаш асхьаб, Ӏаламнаьха тоаба хьайоагӀаш я эзар шера. Цар вай лерхӀам бу, цар вай сий ду. Но цар вайга ала хӀама дац. Бахьанчун бух яхар хьо ва харц, хьо саца. Из мара кхы совнагӀа хӀама яхац. Вайцига хьабаьхкача Ӏаламнаха из аьлар шоана. ХӀана аьлча ши никъ хьабоагӀача метташка Ӏалам сага бокъо я, моллагӀа болаш боаца хьа никъ харш. Из, алхьамдулиллахӀ, Даьла къахетамашта тӀера къахетам ба. Цар из шин даькъе долга хоадам хьабар, вай шоллагӀа дакъа хьа а харжа, цун бух хьабелгалбаьнна, вайна Ӏаламнаха жоп хьадалар. Акхар йоах-кх, Къади Ӏияз яхаш вола Ӏалам саг вар йоах. Хьал, оаха хьалха дукха да, тхона жоп ма яхаш да из. Къади Ӏияз яхар малагӀа Ӏалам саг ва аьнначул тӀехьагӀа, имам Малик мазхӀабах, дӀа имам ГӀазали волча заман чухь цу хана лаьтта пайхамара къамаьл тахкара жопан да болча Ӏаламнаха кертера Ӏалам саг ва из, ахӀлу сунна болчар. Акхар йоах, цо аьлар йоах, Къади Ӏиязо аьлар йоах цар. Ер дий йоах: أقوى دليل على إباحة مثل هذا الفعل. Е къамаьл, е болх, пайхамара заман чухь хинна болаш бола е болх, укх тайпара долаш дола хӀама де мегаш хилара эггара боккха болаш бух ба, аьлар цо. ХӀана, пайхамаро могадар меттале кхы а сутара бар уж. Цхьаькха къамаьл доаладаьд акхар суннатагахь. Из чехка зикр дар суннат да хьона яхаш дола хӀама, цхьаькха къамаьл доаладаьд акхар. Из къамаьл Ӏодешаргда аз. Укхо йоах, Ӏан Аби Арака яхаш, табиӀинех саг ва, Ӏали ибн Аби ТӀалибаца лийнна нахах саг ва. Е Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Даьла Элча дӀакхалха, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман дӀакхалха, дӀа ший паччахь волаш, дӀа тӀеххьара денош дисаха яр из, йоах укхо. Цхьан дийнахьа Ӏуйра ламаз даь, маьждигера хьаарадаьнна латтар тхо, йоах. Цо йоах: صليت مع علي بن أبي طالب رضي الله عنه صلاة الفجر، فلما سلم انفتل عن يمينه ثم مكث كأن عليه كآبة، حتى إذا كانت الشمس على حائط المسجد قيد رمح قال: والله لقد رأيت أصحاب محمد فما أرى اليوم شيئا يشبههم، لقد كانوا يصبحون سفرا غبرا بين أعينهم أمثال ركب المعزى، قد باتوا سجدا وقياما يتلون كتاب الله يراوحون بين جباههم وأقدامهم، فإذا أصبحوا فذكروا الله مادوا كما تميد الشجر في يوم الريح، وهملت أعينهم حتى تبل ثيابهم، والله لكأن القوم باتوا غافلين. Хьадис сахьихь да. Албанечо тӀа хьадис сахьихь да йоах. Фу йоах хьадисо? Ӏали ибн Аби ТӀалибаца Ӏуйра ламаз даь хьаарадаьлар тхо. Маьждигера дӀаараваьнна, иштта дӀавирзача, уйла дӀа а яха сецар из, йоах. Малх хьалкхийтта хьалайбаллалца. Даьла возалора, Даьла воккхалора. Из Мухьаммада уллув лаьтта асхьабаш бӀаргабайначарех ва со, аьлар цо. Царна тара долаш цхьа хӀама гац сона тахан. Шо-м царна тара дац. Цар фу лора хой шоана? Са хиллалца Ӏибадат деш бохкаш хулар уж, йоах Ӏаьлас. Цхьавар ламаз деш воаллар, цхьаькха Къуръан дешаш воаллар, цхьаькха сужуде латтар. Наб йоае, дистар тӀадаьхке бӀаргаш долаш хулар уж. А Ӏуйра ламаз даь, жамаӀатаца зикар алаш хайшача-м, чӀоагӀаш бихо лесташ, гаьнаш санна терсаш хулар уж. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله яхаш. БӀаргех Ӏоухаш долча хиш тӀоадаь барзкъаш долаш. Иштта къонахий бар уж, йоах цо. Ер къамаьл бух ба хьона, чехка зикар де мегаш хилара. ХӀана чехка зикар яхар фу яхар да? Ӏохайша вагӀаш Даьла хьоахавар мегаш хилара уммата барт ма тайнабий. Ура латташ Даьла хьоахавар мегаш хилара уммата барт ма тайнабий. Водача хана хьо Даьла хьоахавар мегаш хилара уммата барт ма тайнабий. Из Даьла хьоахавеча хана дӀа-хьа тарсар а, вадар а, тоссавалар а, из яхар да из. Мегац аьнна цхьа къамаьл дагӀац хьа. Пайхамара цӀерах Даьла хьоахавеча хана тосс ма лелаш, Даьла хьоахавеча хана вада ма вадалахь, Даьла хьоахавеча хана тӀоара ма тохалахь яхаш да. Пайхамара цӀерагӀеи асхьабий цӀерагӀеи цхьа къамаьл хьадоаладе, мегац яхачо, цо мел яха дош да из. А мег яхачар цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, диъ а, пхиъ а Къуръан аят да. Но амма бакъда даим лерхӀаме ма хиннад Ӏаламнаха жоп. ХӀана? МаӀан хьа а даьккха, жоп хьаотта дезар Ӏаламнах боландаь, дешаш саго харцахьа кхетадаландаь, уж боккхача Ӏаламнаха жопаш да из мегац яхар. Цар зуфи вай лерхӀам бу. Цудухьа Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам яхаш воккха Ӏалам саг ва чӀоагӀа, воккха молла ва чӀоагӀа. 576 долча шерашка хинна ва из, 600 долча шерашка хинна ва из. 700 шу оал тхоай цох. Султанул-Ӏуламаъ яхаш лакъаб оал цох. Масса болча Ӏаламнаьха паччахь яхаш, иштта дарже кхаьча молла ва из. ШафиӀий мазхӀабагахь ва, Шазили тӀарикъатагахь ва. Юххьанца цо яздаь жайнашта юкъе жай да КъаваӀидул-Кубра яхаш. Цу чу из Даьла хьоахавар, мажлисе гулвар, зикар дарах а цхьадола дакъа мегац аьнна кхетадеш санна белгалдаьд цо. Амма бакъда цхьаькха жай даьд цо Забада хуласатут-тасаввуф яхаш, Хьиллур-румуз яхаш. Цу чу йоах цо: зерате вайна назмаш яхар, цу назмашка ладувгӀар, моллагӀча метте Ӏохайна назам яхар, ашараш лакхар, цу метташка хьа а гӀатта кхувсавалар, адар, тӀоараш тохар. Хаьдда из мег яхачо динца дозарах ца лоацаш дакъа дисса дац. Хаьдда мегац яхачо динца дозарах доацаш дакъа дисса дац. ЖахӀлах хӀама йита яц цо. Цудухьа уж назмаш яхар а, ашараш лекхар а, зикар дахар а, кхувсавалар а кхо хьукам да шоана, йоах цо. Хаьдда хьарам хьукам да, йоах цо. Уж малагӀа да? Кхалнах маӀа нах вӀашагӀкхийтта, кегий нах, мехкарий вӀашагӀкхийтта, лекхаш назмаш йолаш. Цар локхаш йола назам дина хесташ яле а, дуне хесташ яле а, пандар локхаш, тӀоара тохаш халхавалар хьарам да, уммата барт тайнаб, йоах цо. Сий доацача наьха болх ба из. Хьадаьлар. ШоллагӀдар хьарам дакъа дац, е суннат дац, е маьл болаш дац, е къа долаш дац. МалагӀа да? Хьа вӀашагӀкхийтта багӀаш нах ба. Кегий нах шоайла хулийла уж, кхалнах шоайла хулийла уж. Назмаш йоах, ашараш локх, е музыкаш яц цу юкъе, хьалгӀайтте кховсало, тарс, е халха боал. Из мо долаш дола дакъа хьанал да. Но амма бакъда, йоах цо, зикарашта, ذكر من الأذكار مكتوب في صحائف الأبرار долаш Даьла хьоахавар да. Даьла хьоахаве аьнна бусалба нах хьа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, ахарта ден уйла тӀа а яхийта, Даьла хеставеш, пайхамар хеставеш зикар доагӀаш, цига кхувсалуш дар зикар да. Овлияй тептар тӀа яздаь хургда, йоах цо. Иштта жоп деннад имам Ӏабдул-ГӀани Набулси яхачои, кхыболча Ӏаламнаха, ше даим чехка зикар деш хиннав. Ше из даим чехка зикар деш хиннав яхар Хьафиз аз-ЗахӀаби ва, «العبر فيمن غبر» яхача жайна чу. كان يحضر السباع ويرقص. Зерате хьаухаш чехка зикар деш вар из, йоах цо. Имам аль-ЯфиӀи ва, «Миръатул-Джинан» яхача жайна чу, чехка зикар деш вар из, йоах. ТӀаккха йоах цу ЯфиӀийчо, хьажал, йоах, цу Ӏиззуддин Ӏабдуссалама даь чехка зикар бух ба, далил да, мегац мел яхаш моллашта духьал, йоах цо. ХӀана? Цу тайпара дарже кхаьчача цу молло чехка зикар дергда ма дацар, из мегаш децаре. ХӀана йоах цо из? 12 Ӏилман жопан да волаш, дунен карт тихха, букъ тихха волаш, цу заман чухь нийсвенна волаш вола паччахь Ӏаламнах хьалъэхкача хана, мехка юкъе дӀаэтте цу Ӏалам сагага амар-нахьи, паччахьага амар-нахьи деш, цу тайпара Даьлах кхера а кхераш лаьтта Ӏалам саг вар из, Даьла возаллар Дала мегац аьнна даларе хӀама ӀотӀабаргбацар цо, йоах цо. Ер къамаьл хьадар воккха Ӏалам саг ва, кхы хьадис ма децар сона, йоах цо. Хьа? Иштта бух болаш, иштта цу дикача наха дӀа а даь, Элчан асхьабашкара хьадоагӀаш хӀама да шоана чехка зикар. Чехка зикар деш бола нах, Даьла Элчан суннат деш бола нах ба шоана. Ну, амма бакъда, миччахьа дӀаэтта, Ӏобитта кугаш бац чехка зикар, йоах Ӏаламнаха. Цудухьа имам ГӀазалечо «Ихьяу Ӏулумуддин» яхача жайна чу, аз шоана дукха дийцад тӀа маьждиге, дийца дале а, цо йоах: Даьла хьоахавар хьо цох хьаде воалле, кхо хӀама деза хьона, йоах. يحتاج للإخوان والمكان والزمان. Ший къаьстта белгалъяьккха моттиг хила еза хьа, подходящий зама хила еза хьона, из болх хьабе новкъостий хила деза хьона. Цох мара кӀаьда дац вай чехка зикар, йоах цо. Из массане вай яхар, из массане аьнна хьажал. АлхьамдулиллахӀ, из хӀама Даьла къахетамах дӀадаьннад. ТӀаккха ер сагӀа даар вопрос, сагӀа даар хаттар цар дешанзар шоана. ХӀана аьлча царна дӀадехьа хаттар мишта дар, царна дӀадехьа хаттарашта юкъера хаттар дар: саг веннача метташка лоалахошта, гаргарча наха е укхарча наха яа хӀама яла мегаргдий аьнна. Цудухьа цу хаттара жоп делар цар. Цо да царна дӀадехьа хаттар, цар хьадайта жоп. Цар йоахар: саг веннача наха лоалахошта, гаргарча наха хьачубаьхка яа хӀама кийчъяр, царга яа хӀама яар суннат да. Е саг венна нах шоаш бохка боацаш, ну, шоаш дӀаэтташ баьхкаб аьнна хӀама дергдац, хӀана аьлча: «اصنعوا لآل جعفر طعاما فقد جاءهم ما يشغلهم». Пайхамаро аьннадар, йоах, ДжаӀфар веннача хана дале, ДжаӀфара дезал сагот ба, дӀа а даха яа хӀама кийчъе, царна яа хӀама ле. Из суннат да вай массане аьнна да из. МоллагӀа вай коа сага котам беча, татта юртара нах дӀакхоадахе, коара хӀама хьанийсъе, фу эш хьона аьле, дакъа дувште нах хьа а боалабе, кашамашка нах хьалбахийте, дезалаш дӀаюстара баьхе, велхаш вагӀачун гӀо хьа а лаьце, вайхар метта оттаве, аравар цӀа а воалаве, дохкачун ахча а дале, гаргара нах хьа а бийхе, хьабаьхка хьаьшашта лерхӀам бе, васкет чакхдаьккхе, хьарам хӀама юстара даьккхе, саг дӀа а велаш лохк вай. ТӀаккха малагӀа Даьла Элчан суннат хӀама кӀалдитад вай? Дитадац. Хьажал, тезет хӀама даари белхах, аз даим шуга дийца а дийца, даим дувцаргдолаш, кхы совнагӀа ала хӀама доацаш, болх ба шоана латташ. МалагӀа болх ба из? ТӀехьа белха кхалнах хьа а боалабе Ӏоховшаш бар, царна моттиг кийчъяр, уж кхалнах тӀехьа белхар хьарам да шоана. Даьла наӀалт хилда тӀехьа белха баьхкача кхалнаха. Царна яа хӀама кийчъяр хьарам да шоана. Даьла наӀалт Ӏотилла шоана цу метте, Далла лорадолда. ДӀадаьккха дий вай хаттар ГӀалгӀай мехка? ГӀалгӀай мехка мел волча туркхе тхьамада, имам, молла вӀашагӀкхийтта, уж нах чубийха саг юртара тӀехьа хоадергва аьнна. Кхы дукха амар дай мишта дергда вай? Хьукам белгалдаьд, алхьамдулиллахӀ. ШоллагӀа, хьарам да шоана, саг веннав, дисараш бой да, данза васкет да, цхьа сом цу тӀера хьаийца сагӀа даларе даар хьарам да шоана. Ховш хилда. Хьарам да шоана дӀаэтта ший кисара ахча хьадаьккха сагӀа дала, дӀадала дезаш наьха декхар доаллаш, декхар дӀа а ца луш ха хьатӀакхаьча, декхар дац пурам денна воацачо. مال القاصرين оал вай царех. Даьла парзашта юкъера парз да шоана сагӀа далар. Нагахьа санна цу саго васкет даь дале, боахамах хӀама юхе диса дале, кхоалагӀа дакъа тӀа кхаччалца. Из васкет чекх ца даьккхачо Даьла парз кӀалдита наьха хьакъ дуаш вахаш. КарахӀат да шоана, карахӀат яхар де мег, хӀана даьд аргдац хьога Дала, бехк боаккхаргбац хьона. Ну, де дезаре дикагӀа дар хьона, хала маьл бац хьона, Ӏа ца дой аз маьл лургба хьона, йоах Дала, цох карахӀат оал, када вӀашагӀкхетар. Хьал, شدة الاهتمام بأمر الحزن аьннад цох шафиӀийчар. النياحة оал цох, أمر الجاهلية оал цох, бидӀа оал цох, фу яхилга да из? Кераста наха саг велча вӀашагӀкхийтте Ӏо а хайше, хьадалел, яа хӀама юаш юкъ гӀайгӀа ергьяр вай оал цох. Алац? Хьал из яхилга да, из карахӀат да шоана. Суннат да шоана веннача сага тӀера сагӀа, яа хӀама ялар, нах хьачубийха, Къуръан деш нах вӀашагӀтеха, царна яа хӀама оттар суннат да шоана. Из жоп имам ШафиӀий мазхӀаба керттера жоп да шоана, из жоп имам Малика мазхӀаба керттера жоп да шоана. Хьажал, цу жопа имам Малик мазхӀаба волча Ӏаламсага лоацца цхьа жоп белгалдоаккхаргда аз. Ер ва имам Нафаравий яхаш вола имам ва ер. Воккха имам ва ер. Ер 1126-гӀча шера дӀакхалха ва. Укхун жай да الفواكه الدواني في شرح رسالة القيرواني яхаш. Малик мазхӀаба жопан жай да ер. Укхо йоах цу жайна чу: وأما ما يصنعه أقارب الميت من الطعام وجمع الناس عليه فإن كان مما يرجى خيره للميت فلا بأس به، وأما لغير ذلك فيكره. ولا ينبغي لأحد الأكل منه إلا أن يكون الذي صنعه من الورثة بالغا رشيدا فلا حرج في الأكل منه. وأما لو كان الميت أوصى بفعله عند موته فإنه يكون في ثلثه ويجب تنفيذه عملا بفرضه. Хьежай, печатать даьд Дарул-Фикрои Дарул-МуӀасарои. Цу тӀера латташ да. Дарул-Фикри тӀабӀата чу, третий том, 210-я страница. Цо йоах, саг венначул тӀехьагӀа цун цӀен наха, нах вӀашагӀтеха, царна яа хӀама кийчъяь беш бола болх бий, йоах. Къуръан деша вӀашагӀтеха бале, йоах. Даьла хьоахаве вӀашагӀтеха бале, сагӀа даккха вӀашагӀтеха бале, мегаргда. وأما لغير ذلك فيكره. Кхыча балха Ӏотеха бале, кад, моттийта, цу хӀаман наха дӀахазийта карахӀат да. Ну, васкет даь хуле парз да, чакхдаккха декхар да кхоалагӀа дакъа. ХӀа? Из чакхдеш хӀама дац. Из керта чакхдеш хӀама. Цул совгӀа цхьа хӀама даьдий вай? Даь дац. ШоллагӀа, 2009 году, 21 июня жоп хьаденнад الهيئة العامة للشؤون الإسلامية, йоккха организаци, да, вайцига хьабаьхкараш санна, йоккха муфтият йолаш, да, Арабски Эмираташка. Царга хаттар дӀаштан, шоай номер йолаш, хьо интернете Ӏочувале латта латташ. 5713 номер йолаш, латташ да из интернете чу. Царга йоах: هل تجوز قراءة القرآن جماعة في بيت الميت؟ Саг венначул тӀехьагӀа Къуръан деша нах хьабоалабаь, Ӏо а ховшабаь, саг веннача сага цӀен наха цу коа Къуръан дешийта мегаргдий оаха? Царна яа хӀама яла мегаргйий оаха? Цигача акхар йоах: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الجواب: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. فاعلم, йоах укхо, فقهني الله وإياك في دينه. Дизза акхар жоп Ӏодешаргда аз. Пхи минот ха мара еза. Ха йоде. فقهني الله وإياك في دينه ووفقنا لاتباع نبيه صلى الله عليه وسلم. Дала хьои сои, йоах, из хаттар хьателаш вола хьои, из жоп хьалуш дола тхои, Дала динах кхетадолда вай, йоах. Дала Даьла Элчан наькъа тӀехьадахка товфикъ лолда вайна, йоах. Укхо йоах: أن الاجتماع لقراءة القرآن من حيث المبدأ رغب فيه الشرع أيما ترغيب. Валлахӏи, таьзет теркалдаь доацаш, Къуръан деша нах вӀашагӀтохар дий, йоах, из миссел шариӀато сутара ваь цхьа дакъа дац цо Даьла. ХӀана? Аба ХӀурайрат яхача Элчан асхьабах саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, пайхамаро аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. رواه مسلم. МоллагӀа йолча моттигашка, маьждиге дале, цӀагӀа дале, ара дале, Къуръан деша аьнна, Къуръан тахка аьнна нах вӀашагӀкхийтача, Ӏам ховшабац хьона, йоах пайхамаро, Даьла оагӀорахьа малейкаш царна гомбе, Дала ший къахетам Ӏотбетте, АллахӀа уж хьоахабе, цар къиношта гешт де, цар мажлиса юхе нийсвеннача сага гешт даь мара. ХӀа? Иштта къамаьл дац. ТӀаккха йоах акхар: ففي الحديث الحث على الاجتماع لتلاوة القرآن. Къуръан деша вӀашагӀкхета деза шо моллагӀча хана, йоахий цо? Йоах. Цудухьа йоах укхо: وهذا ما قرره العلماء. Ӏаламнаха баьр соцам ба из, моллагӀа йолча заман чухь Къуръан деша вӀашагӀкхета мегаргва аьнна. Цудухьа хьона жоп дала боахк ераш, хьо хьаденнача хаттара. فإذا كان الاجتماع في بيت الميت الغرض منه قراءة القرآن وإهداء ثوابه للميت فلا بأس به وإن تضمن أكل الطعام في بيته. Цудухьа саг веннача наха Къуръан деша, Даьла хьоахаве аьнна нах вӀашагӀтеха, Ӏо а ховшабаь, царна даа хӀама оттадаь моттиг царна хьайийте, хьаьнал да шоана, мегаргда шоана из, йоах. ХӀана, хьора вийца волча Нафравечо аьннадар, йоах, في الفواكه الدواني яхача жайна чу фу аьннадар цо, йоах: وأما ما يصنعه أقارب الميت من الطعام وجمع الناس عليه فإن كان لقراءة القرآن ونحوها مما يرجى خيره للميت فلا بأس به، وأما لغير ذلك فيكره. Саг веннача цӀен наха яа хӀама кийчъяь, нах хьа а бийша, Къуръан дешаш, Даьла хьоахадеш, цар байташ бола болх, маьл хьабахьаш наькъа тӀа мел долча хана мегаргда, мегаргдолаш хилча суннат да из, хӀана аьлча ер хӀама хьадар суннат да, кхыча балха карахӀат да, васкет дай парз да аьннадар, из жоп лу оаха дӀа хьона акхар. Хьажал, из жоп да шоана Даьла лаьтта мел болча, дукха мел болча Ӏаламнаха котдаьккха. Но амма бакъда вай дицлургдац цӀаккха а, шоллагӀа жоп хьаденна Ӏаламнах боларге, цу жопаца Ӏамал еш нах боларге. Цар фу йоах? Цар йоах: Даьра, е кодаме хьавена Ӏохайна вагӀар карахӀат да. Е кодаме хьавена яа хӀама яар карахӀат да. Цига Къуръан деша нах вӀашагӀбеттар карахӀат да. Цудухьа тхога саг дӀа ма веллинге, цу сахьате чу а гӀоргда тхо, из никъ харжаб оаха. АлхьамдулиллахӀ, из никъ хьа а харжа. Из шун никъ ба, из элчан никъ ба, из цар кхетабаь никъ ба, амма бакъда, ер жоп бух болаш да, ер жоп дезагӀа да, ер тха никъ ба. Цул тӀехьагӀа вай вежарий да. Тхьовра вийца Ӏиззуддин Ӏабдуссалама йоах, хӀанз умму дола хаттараш йоах цо. Хьал? Сацар-кх вай, малагӀа хӀама сацар вай? Ламаз даь ваьнна жамаӀат зикар чӀоагӀа ала суннат доларги, моллагӀча хана жамаӀат зикар чӀоагӀа шортига ала суннат доларги, вирдаш дахар суннат доларги, амин оалаш дуӀа дар суннат доларги, батах кулгаш хьакхар суннат доларги, чехка зикар дар Даьла Элча суннат доларги, таьзет даа хӀама даар Даьла Элча суннат доларги, цхьацца исключени беллаш метташ. ТӀаккха царна юкъера цхьадола хаттараш, хьал тӀехьара шиъ Ӏаламнаха башбаьнна да, вож диъ Ӏаламнаха башбаьнна дац. Е шиъ мара дац Ӏаламнаха башбаьнна. Цудухьа Ӏаламнаха башбаьннача хаттара йоах Ӏиззуддин Ӏабдуссалама, пайхамара асхьабий заман денз хиннад йоах укхо. Абу Бакрага хӀама хаьттар Ӏумарга хатта йиш йолаш хиннав, Ӏумарга хаттар Ӏаьлага хатта йиш йолаш хиннав, Ӏаьлага хаттар Ӏусманага хатта йиш йолаш хиннав, вокхо инкарло ца еш. Цудухьа цхьан Ӏаламсага никъ хьаийцар, шоллагӀа Ӏаламсага наькъа тӀехьа ваха йиш йолаш ва, дӀа-хьа инкарло йиш йолаш бац уж, дегаш новкъа хинна тӀехьа кхы меттел йоах. Хьал? Таьзет сагӀа дуаш вагӀаш вола саг дегаш тӀехьа новкъа хила йиш йолаш вац дӀаводаш вар. Из дӀаводар дегаш тӀехьа новкъа хила йиш йолаш вац вагӀаш вар. Иштта дӀабахьа безаш бола никъ ба из вай. Имам Сайдафи яхаш цхьа воккха имам ва, имам ШафиӀийчун заман чухь хинна а хинна, цо йоах, вай мазхӀаб да ШафиӀ, пайхамара тӀехьенах волаш, ахӀлу сунна болчар имам волаш, Элчано ше белгалваьха, Даьла овлияшта юкъера Даьла вели волаш вола Ӏалам саг ва из. Къовсавалар тхо шиъ цхьан хаттара, йоах цар, геттара чура даьнна, лата чура даьнна. ЭгӀаз чӀоагӀа вахавар со, йоах цо. Укхо иштта дахка, укхо иштта дахка. ДӀаарадаьлча ши кулг хьалаьцар са ШафиӀийчо, йоах. Сайдафи, аьлар цо, йоах. Динагахьа хаттара вай башха дале а, вежарий да хьона вай. Цхьана долаш. Вале, чай мел долх вай шиъ. Хьал из болх хила безаш хиннад вайна. Тахан, алхьамдулиллахӀ, из болх хургба яхаш наькъа тӀа вай Ӏаламнах, Хамхой Ӏийса хьалха волаш, Арабханов Ӏаьла хьалха волаш, Албакчиев Мухьмад хьалха волаш, Жабраил Мухьмад, Лом Ӏаьла, Кошев Ахьмад, хизарча боккхий Ӏаламнах хьалха болаш, ер де деза оаш цар вайга хьа а яхаш, вож Ӏаламнах царна тӀехьа болаш, вай хӀаьта-вета а кхетаргма дий дикача хӀамах, из барт бергба яхаш бола, ер гӀа вай дӀатӀабаьккхаб, ер гӀа вай мехка кхайкабаьб, из гӀа цар хьа а яха, Даьла къахетамах, къаьстта а мархий бетта чухь а, бусалба наьха цхьоагӀо хилча дика а, бусалба наьха барт хилча дика а ба, хьал аз цӀаьхаза яхаш шоана, укх гӀалгӀай мехка. МаллагӀа тӀарикъат леладеш вале а, маллагӀа мазхӀаб леладеш вале а, вӀалла тӀарикъатах воаллаш веце а, ла илахӀа иллаллахӀ аьнна, къулбехьа дӀаверзар вай воша ва шоана. Из вай къоабалваьв шоана иштта. Оаш леладер харцахьа да, шо вежарий дац яхача хана инкарло яц вай. Дала цу хӀаман тӀа кхетадолда вай, Дала товфикъ лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.